اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin, kita niatkan bagi nang berhadir, sengaja aku menuntut ilmu agama karena Allah Ta'ala. Dan sebelum kita membaca kitab ini jua, kita membaca astaghfirullahaladzim tiga kali dan kita membaca syahadat tiga kali. Mudah-mudahan dengan berkat nang kita baca, mudahan salamat, mudahan diampuni segala dosa kita, dunia wal akhirah, keluarga kita, jiran tetangga kita, orang tua kita, dan seluruh muslimin wal muslimat jua. Mudah-mudahan dengan berkah kita majelis ilmu, mudah-mudahan bahagia selalu kita dunia wal akhirah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Rukun yang keempat yaitu membaca Fatihah, dan sunnah sebelum daripada membaca Fatihah itu engkau baca doa iftitah atau doa pembuka. Yaitu yang bunyinya Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Itulah pian. Nah, jadi ini malam kita sedikit membuka di dalam kitab Siyarus Salikin tentang masalah rukun sembahyang. Ini malam sudah sampai dengan yang keempat masalah rukun sembahyang, yaitu membaca Fatihah. Nah, jadi membaca Fatihah hukumnya wajib di dalam sembahyang. Nah, tetapi bukan hanya itu aja kita disuruh. Nah, tetapi kita disuruh jua sebelum kita membaca Fatihah, kita disuruh membaca doa. Doa iftitah. Itulah pian. Nah, doa iftitah itu doa pembukaan. Itulah pian. Sebagaimana dicontohakan apabila kita tu mengirim surat lawan si pulan atau lawan bos atau lawan kawan kita, musti ada tu awal-awal pembuka surat tu. Sebagai contohnya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kaitu ya kalo lah. Itu pembukaan kita kepada orang, kepada kawan atau kepada nang lain-lain. Nah, ada ini pembukaan kita mengirim atau pembukaan kita berhadap lawan Allah Ta'ala. Jadi khusus pembukaannya. Kada bisa berubah pembukaan itu, nah, pian. Kada bisa berubah kalimat iftitah tu, kada pernah berubah. Jadi kalimat pembuka kita berhadap lawan Allah Ta'ala, Allahu Akbar kabira. Nah, itulah pian. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Sampai-sampai dikisahakan lagi lawan guru bahari, ujar sidin, doa iftitah ini doa nang sangat agung, jar sidin. Doa keagungan, puji-pujian seorang hamba kepada Allah Ta'ala. Sampai-sampai dikisahakan apabila seorang hamba itu takbiratul ihram sudah selesai itu inya membaca doa iftitah ini, terbuka arasy. Arasy tu terbuka dikarena inya membaca doa iftitah. Apalagi si orang ini membaca doa iftitah tahu dengan maknanya, kan bagus banar lagi lah. Bagus banar, bagus bujur kalau seandai tahu inya maknanya. Nah, itulah pian. Bahasanya keagungan Allah Ta'ala ya kalo pian. Jadi di ketika membaca doa iftitah, inya harus beranggapan, harus berpandangan bahwa inya itu meagungakan Allah Ta'ala, membesarakan Allah Ta'ala. Kada boleh inya nang membaca iftitah itu inya merasa besar, kada boleh. Merasa hebat kada boleh. Kada boleh, dusta kena. Pembohong inya membaca ya kalo lah. Jadi pembohong jangan. Jadi seharusnya bagi orang nang membaca doa iftitah, inya harus merasa dirinya hina. Inya harus merasa dirinya tu rendah. Kadada bisi apa-apa, kada punya apa-apa. Itu seharusnya, sewajarnya lah pian bagi nang membaca doa iftitah. Itulah pian. Nah, itu doa iftitah. Nah, tadi sudah kita baca ya kalo doanya. Kita arti pulang ya kalo. Allahu Akbar kabira. Allah nang hanya sidin nang maha besar. Kabira, besar banar. Walhamdulillah, dan bermula puji-pujian, keagungan, kehebatan, kebijaksanaan, keluasan masalah yang bagus-bagus, lillah, hanya untuk Allah. Katsir, sangatlah banyak. Subhanallahi bukratan wa asila, dan maha suci, ada yang bisa menyamainya. Bukratan wa asila. Jadi banyak-banyak kita memuji, menyanjung, mengagungkan, membesarkan di ketika pagi atau di ketika petang. Itu artinya lah, pian. Wajjahtu, ulun jihadkan, ulun hadapkan jiwa, akal ulun, jasad ulun, roh ulun. Wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku jihadkan, aku hadapkan bagi Tuhanku, kan itulah pian. Bagi Tuhanku yang menjadikan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Nah, itu maksudnya lah pian. Jadi wajhiya ini ulun, diri ulun, ulun hadapkan kepada pian. Nang pian ini nang meulah, nang menciptakan langit, nang menciptakan bumi, sama pun ulun pian jua ciptakan. Ulun ngini nah, pian jua nang menciptakan. Jadi ulun hadapkan diri ulun kepada pian. Ya, sampai-sampai ujar guru nih lah, amunnya kaya itu maknanya diisi nang di dalam hati orang itu, kada mungkin pang inya kada takutan lah. Masalahnya nang dihadapkan, nang inya berhadap orang nang hebat, orang nang besar, ya kalo lah. Nah, itu pian. Apa jar setelah pengakuannya inya tuh? Apa jar setelah pengakuannya inya? Hanifan musliman, ulun lapang, ulun senang, jarnya kaya itulah. Kalau sini apa jar? Aku condong lah. Nah, jadi bahasanya ulun senang, ulun lapang jarnya kepada agama Islam. Kata kepada agama Islam, kepada ulun menjadi orang nang muslim. Nah, itu. Nah, jadi mudah-mudahan ya lah sedikit kita baca arati, nah, mudah-mudahan kita bisa maanuakan keseseharian kita ya kalo. Mudahan kawa kita amalakan. Nah, kaya contoh dikisahkan tadi apa jar? Kita senang jadi orang Islam. Nah, ini dia kalo orang Islam ni ada kewajiban, kada mungkin pang kadada kewajiban. Jadi jangan Islam KTP aja ya kalo. Harus jua Islam bujur-bujur Islam. Orang Islam lima lah pian perkara nang wajib dikerjakan lah. Nang pertama apa? Syahadat ya kalo. Syahadat tu penyaksian nang benar-benar penyaksian. Nang kaya contoh Allah Ta'ala disaksikannya. Inya yakin Allah Ta'ala tu Tuhan inya. Dan apapun nang disuruh lawan Allah Ta'ala dilakukannya. Nah, itu orang Islam. Yang kedua, suruhnya Allah ada jua tuh, yaitu sembahyang. Nang kita pelajari ini nah pelajaran sembahyang. Nah, setelah sembahyang, puasa, setelah puasa, zakat, setelah zakat, naik haji. Nah, semuanya yang lima itu rukun. Semua nang rukun Islam itu inya harus senang. Kada boleh ada paksaan. Iyalah, amun ada paksaan, maulah inya bisa memuji Allah Ta'ala dengan benar. Nyaman lah kira-kira munnya kita tuh dipaksa memuji, kada nyaman. Musti kada ikhlas karena kada bujur pujian itu. Karena paksaan, ya kalo. Tapi mudah-mudahan ai kita beisi hati memuji kita bujur lawan Allah Ta'ala. Zahir batin kita puji sidin lah, mudah-mudahan. Di mulut kita puji, di hati sama pun kita puji jua. Lih, mudah-mudahan lah pian. Tapi jua ujar guru, amun memang inya ada ilmunya, amun memang hatinya barasih, itu pasti nyaman kena inya memuji lawan Allah Ta'ala. Salah satu ilmu yang nyaman supaya inya benar memuji Allah Ta'ala, mempelajari ilmu sifat 20 dengan bujur, dengan paham, itu dengan santai, dengan nyaman, itu salah satunya ya kalo. Nang kedua pulang, hati harus jua barasih. Kada mungkin pang inya memuji Allah Ta'ala cinta lawan nang lain pada Allah Ta'ala, kada mungkin. Jadi harus bujur mencintai Allah, paham, kenal, pinandu lawan Allah Ta'ala ya kalo lah. Harus kaya itu, kada mungkin pang kada kenal, kada pinandu. Harus yakin jua bahwasanya ini diri inya, alam semesta, semuanya itu tuh kasih sayang Allah Ta'ala. Inya harus merasa, harus kerasaan di dalam diri inya itu. Seakan-akan inya dimanja, seakan-akan diberi nikmat, seakan-akan bahagia selalu inya. Kaya itu tuh ya kalo, mang supaya bacaan inya, si hati inya apabila meutarakan lawan Allah Ta'ala tuh berasa. Jangan sampai mati rasa ya kalo pian. Nya ngalih kalau orang mati rasa. Biar bingka nang nyaman tuh lah, bingka tuh nyaman, manis. Dimakan lawan urang nang sakit kada mungkin rasanya ada. Rasa tuh kada mungkin berasa karena garing. Ya kalo? Garing. Nah, sama pun jua urang nang hatinya garing. Amun hatinya garing, biar 10.000 bacaan nang dibaca, tapi hatinya garing kada masuk. Kada karasaan, kada karasaan bacaan itu. Mudah-mudahan ya karasaan kita ya kalo. Mudah-mudahan karasaan. Nah, sambung lagi. Wa ma ana minal musyrikin. Nah, itu pengakuan tuh pian. Pengakuan. Dan tidak mungkin ulun ini jadi orang nang basyirikat. Tidak mungkin ulun bisa mensyirikatkan pian dengan nang lain. Kada mungkin ulun menyamakan pian dengan dunia. Kada mungkin ulun menyamakan pian dengan duit. Kada mungkin ulun menyamakan pian dengan nang lain-lain nang nyaman-nyaman, apapun itu. Nah, itu bahasanya kaya itu ya kalo pian. Nah, itu bahasa apakah ada dalam hati? Nah, tinggal kita lihati diri kita dulu. Amun bujur itu kadada, kadada, kada kita samaakan Allah Ta'ala di dalam hati kita, kada kita samaakan sidin nang kaya dunia ni nah. Ai, insyaallah bujur-bujur tu inya tu mambaca doa iftitah. Iya nang terbukanya sembahyang tu. Iya nang nyamannya sembahyang tu. Nang dikisahakan dalam Quran tu, "Aqimis sholata li dzikri." Nah, itu nang paling bujur tu. Nang bisa mendirikan sembahyang tu nang paling bujur. Adapun seandainya kita ni mungkin lah, karena kita ni masih kelas TK pang. Kita masih kelas TK ni, kita bukan nang dinamakan mendirikan sembahyang, tapi kita ni ngarannya melaksanaakan haja sembahyang masih. Ya lah, karena kita kadada rasa pang dalam sembahyang tu. Ada urang lah, mun sudah merasa yakin, nyaman di dalam sembahyang, pasti akan menambah tu. Pasti akan menambah sembahyang karena nyaman. Kaya kita jua, mun makanan tu nyaman, lezat, kada mungkin pang kada handak betambah. Lih, contohnya aja daging ayam dimasak lawan urang nang ahlinya, sama cocok lawan kita beisi liur, wah, pasti betambah. Bisa betagih-tagih itu, kena antarakan lagi pulang lah, jar, han. Itu. Nah, ini lawan Allah Ta'ala. Amun nyaman lawan Allah Ta'ala, kada mungkin kada menambah. Nah, itulah pian. Koler, nah, berarti lain. Amun koler berarti dasar bujur kadada berasa pun. Nah, itu pian. Sama kita kaya duduk di majelis ilmu ni nah, contohnya. Seandainya kita tuh ada rasa nyaman, ada rasa nikmat, nah, berarti Tuhan tambah tuh, tambah kebahagiaan hati itu, Tuhan tambah ma'rifat lawan sidin tuh. Tapi kalau seandainya kita adalah bekoler-koler di dalam majelis ilmu, bekoler-koler di dalam beribadat, nah, itu mungkin boleh jadi niat kita tersalah. Nah, itu ja kalau mungkin lah, niatnya tersalah, niatnya karena nang lain pada Allah Ta'ala kah, atau karena apakah kira-kira, kita kada tahu ya kalo. Tapi mudah-mudahan ai, mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu jalanakan kita dengan niat sidin aja tuh ya kalo, mudah-mudahan. Masalahnya kena seberataan nang kita alami, nang kita lakuakan tuh, nang baik ataupun nang buruk, itu seberataan kena beganjar. Ada ganjaran, ada balasan. Kada mungkin kada ada balasan, ya. Jadi jangan sampai yang kada bagus dibalas nang kada bagus. Mudah-mudahan nih, yang kada bagus tuh mudahan dihapusakan, diampuni, dimaafi lawan Allah Ta'ala. Nah, itu aja tuh mudah-mudahan. Dengan berkat kita jua handak ya kalo. Lawan mudah-mudahan ai taufik hidayahnya selalu diberi lawan kita. Nah, itu aja pang. Intinya kita berharap ya kalo lawan sidin selalu menambah-nambah taufik hidayah lawan di kita. Masanya mun kada ditambah, mun diputusnya taufik hidayah Allah Ta'ala tu, ya bisa am kita. Ya nang bisa nang kada handak lagi dalam beribadat tu. Tu karena sudah diputus Allah Ta'ala taufik hidayah. Jadi hati-hati, hati-hati banar. Yang rugi bukan kita, yang rugi bukan urang, tapi kita nang rugi. Kita nang rugi. Kita nang rugi. Kenapa? Kita kada hakun. Kita kada mau berjuang, ya kalo. Kita kada hakun berlomba-lomba dalam kebaikan. Jadi nang rugi itu kita kena, bukan urang lain. Rasulullah tu kada pernah rugi lah, pian. Sidin menyampaikan risalah-risalah nang dari Allah Ta'ala tu kada pernah rugi amun umatnya ni kada menjalanakan. Sidin menyampaiakan aja. Apa aja dalam Quran, "Fa in tawallau fa innama alaikal balaghul mubin." Ya, ujar aja Allah Ta'ala, amunnya inya bapaling lawan ikam, ikam sampaikan bahwa diri ikam itu, wahai Rasul, hanya sebagai penyampaian. Jadi kada napa-napa. Jadi jangan sama sekali tersinggung ikam, wahai Rasul, kan? Itu Rasulullah tuh, apalagi kita. Kita nang menyampaikan. Jadi wajar aja kada apa-apa. Sudah yang penting disampaikan, diterima ataupun kada urusan inya. Itulah pian, jelas saja kalo. Jelas saja. Tenang, kada apa-apa pian. Yang inya langgar, yang inya kada menjalankan tuh hukum Allah Ta'ala, bukan hukum kita. Jelas ya kalo pian. Neraka ampun Allah Ta'ala, surga ampun sidin. Amal ibadat yang membalas sidin. Jadi urusan sidin sudah. Yang penting tugas selesai. Disampaikan sudah. Selesai ya kalo pian. Nah, si kita pang jangan lagi menggaduhi, selesai sudah. Jangan digaduhi lagi urang nang kaya itu. Nah, cukup didoaakan aja. Cukup sudah. Nih, didoaakan. Didoakan. Amunnya bagus, inya nang untung. Amunnya kada bagus pang, inya nang rugi. Nah, ya kalo pian. Kan jelas saja sudah. Jelas ya kalo pian. Tapi tetap kita doakan karena kita sesama urang nang Islam. Tetap kita doakan. Nah, selesai sudah. Wa ma ana minal musyrikin. Artinya ya kalo. Jadi sambung lagi. Inna salati, bahwasanya sembahyang ini ulun. Sembahyang ulun ini, ujar nang sembahyang tadi nah lah. Ujar nang membaca iftitah. Nah, jadi mudah-mudahannya pas membaca inna salati bukan hanya mulut nang membaca. Yakin jua hati harus bujur-bujur kuat dengan kaya itu. Ini sembahyang ulun. Betul lah. Wa nusuki itu apa ya? Hidup lah. Hah? Nah. Wa nusuki, dan ibadat ulun. Wa mahyaya, hidup ulun. Kan jelas saja lah pian. Hidup lawan mati tu kan. Hidup mati tu terbuat berataan, ibadat ada di situ. Maksiat kadang ada ya kita ni jua lah. Adanya ibadat tarus pang. Kita ni lain nabi pun lah pian. Kan? Jadi hidup kita, mati kita lillahi rabbil alamin. Untuk Allah Ta'ala aja, kada untuk nang lain. Lah jelas lah situ lah pian. Lillah, li itu lil milik, bagi Allah Ta'ala aja. Jadi kada bagi nang lain. Pian hidup, pian babini. Ya kalo, ulun gin sama ai jua. Ulun nang hidup, ulun nang babini, ulun nang bagawi, ulun nang bergaul, membantu urang, menolong urang. Seberataan karena Allah Ta'ala, kada karena nang lain. Itu kalo lah. Hah? Kaya itu kalo seberataan. Nah, sekarang apakah kaya itu kah kita tuh niatnya? Atau kada kaya itu kah? Ya kalo lah, pian. Nah, duduk kita di majelis karena apa tuh? Karena lillah kah? Karena nang lain kah? Maulitan sama aja jua. Imbah itu besaruan lawan urang pulang. Nang lain-lain seberataan, seberataan. Itu hidup aja tuh, belum lagi matinya kita tuh. Nah, itulah pian. Ini teguran pang gasan kita dulu ya, kalo di ketika kita tuh membaca doa iftitah tuh, nah, bujur kah kada kah? Soalnya dalam banar pang iftitah nih, itu dalam, dalam banar. Maknanya dalam luar biasa. Mudah-mudahan ini dapat kita nih. Mudahan dapat di maknanya nih nah. Mudahan ada zauq, ada rasa di dalam doa iftitah nih, mudah-mudahan. Itulah pian, sembahyangku, ibadahku, hidupku sampai ke mati tuh lillahi rabbil alamin. Itulah lillahi rabbil alamin, milik Tuhan, karena Tuhan, karena Allah nang beisi alam semesta ini. Itulah pian. La syarikalah, itulah pian. Itulah pian. Tidak mungkin ada syarikat bagi Allah Ta'ala. Nah, ya kalo lah. Diulangi kalimat tu di atas sudah ada dah. Wa ma ana minal musyrikin. Nah, diulangi di bawah, la syarika lahu. Nih, kan? Kada ada syarikat. Jadi jangan sama sekali menyamaakan. Jangan menyamaakan suruhan Allah lawan suruhan nafsu. Jangan disamakan. Lah, pian hati-hati, hati-hati banar. Allah tu tahu luar biasa lawan di kita. Mun kita samaakan nang kaya apa sidin. Jakanya tu lah, sidin tu beisi perasaan. Kaya apa sidin, perasaan sidin. Munnya kita menyamakan sidin lawan nang lain. Nah, itu ja pang. Sidin nang tukang maulah kita. Sidin nang memberi bahagia kita nih. Gerak dan diam, sidin karena kita, karena sidin kita kawa bergerak, kawa berdiam. Imbah itu kita gerakan bukan untuk sidin, kaya apa sidin. Itulah pian. Nang kaya apa sidinnya. Nah, itu. Cocok aja pang ada neraka, ya kalo lah. Cocok neraka tu ada karena kita. Kita jua pang jarang hakun. Nah itu, tapi mudah-mudahan jangan handak masuk neraka lah, jangan. Jangan handak dimasuki neraka tu. Wa bidzalika umirtu, dan dengan demikian itulah ulun pian suruh. Itu ja gini kalo. Disuruh sembahyang supaya paham nah bahasa kita tu kaya itu. Apa jar? Anna lis-sholati tafahum, ya kalo. Bahwasanya bagi sembahyang itu ada paham seorang hamba nantinya lawan Allah Ta'ala. Jadi siapa nang handak memahami kisah Allah Ta'ala, banyak-banyak dengan sembahyang. Paham-paham dengan sembahyang, ya kalo pian. Begamatan ai kita mun kawa tu lah, mulai alif sampai assalamualaikum, satu huruf pun mun kawa kita isi dalam hati tu, amun kawa jua. Tapi kalau seandai kada kawa pang, biar per kalimat, per kalimat kada jadi masalah. Yang penting kita coba untuk maham, untuk bisa memaham kita lawan Tuhan kita tu kita coba, ya kalo pian. Itulah pian. Sambung. Wa ana minal muslimin. Sejatinya ulun daripada orang nang Islam. Nah, jelasnya lah pian. Nah, itu. Nah, kemudian maka baca olehmu, subhanakallahumma wa bihamdika, tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Nah, itu. Jadi sebelum membaca Fatihah itu dibaca. Jadi doa iftitah sudah selesai dibaca. Nah, setelah itu iftitah, baca lagi doa ini. Subhanakallahumma. Itulah pian. Maha suci Engkau. Siapa tadi Engkau? Allah. Itulah pian. Allah. Wa bihamdika, dengan berkat memuji akan Engkau, tabarakasmuka wa ta'ala, memberi keberkahan Engkau. Kenapa? Nama pian pang nang paling megah. Han, keagungan pian, sifat pian megah, makanya pian bisa memberi barakat lawan ulun nih. Dan suci dan tinggi ngaran pian itu. Han, memuji pian tu tinggi hasilnya. Han, itu. Jadduka wa la ilaha ghairuh, dan tiada Tuhan selain pian. Nah, itulah pian. Hanyar membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hanyar membaca Fatihah. Nah, selesai membaca Fatihah, yaitu nang tadi apa? Diceraikan. Ya, maksudnya diceraikan tu waladdallin, tarik napas, hanyar baca amin. Nah, itulah pian. Itu nang dimaksud diceraikan tadi. Nah, itu. Nah, setelah itu sudah kita baca Fatihah. Dan langsung aja di bawahnya itulah nang titik tu nah pian. Dan sunnah engkau nyaringkan bacaanmu pada sembahyang subuh Fatihah tadi. Jadi sembahyang subuh sunnah dinyaringkan Fatihah. Itulah pian bagi nang baimaman atau nang kada baimaman. Selesailah bagi laki-laki tapinya. Nah, adapun bagi perempuan, asalkan di satu wadah, di satu ruangan itu hanya perempuan, silahkan handak dinyaringkan, kada apa-apa. Nah, adapun seandainya di satu wadah atau di satu ruangan ada laki-lakinya yang kada mahram, yang bukan muhrim, nah, itu hukumnya makruh. Ada yang mengatakan haram hukumnya bagi perempuan. Nah, adapun bagi laki-laki kada haram. Sunnah hukumnya lah pian, magrib, subuh, isya. Leh, nyaring. Mau beimaman atau kada, tetap hukumnya sunnah. Jelas ai lah pian. Nah, itu. Jadi hukumnya sunnah. Ujar siapa pun? Ujar Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ujar sidin. Jelas sudah kan, dapat pelajaran kita, alhamdulillah. Jadi kada tamakan habar bin habar lagi ya. Kenapa nyaringnya sembahyang isya maka sorangan, maka sendirian sembahyang kada baimaman? Ini ujar Imam Ghazali tuh. Ikam menuduh aku, menyalahkan aku, ikam di mana belajar kan kaya itu pian. Nah, itu untungnya urang nang belajar ilmu. Nur, cahaya, ya kalo, pian dapat. Allahu Akbar. Itulah, biarlah. Jadi nyaring di ketika sembahyang subuh dan pada dua rakaat yang pertama pada sembahyang maghrib dan dua rakaat pertama pada sembahyang isya. Nah, itu. Jadi dua rakaat subuh, kedua-duanya adalah maghrib yang pertama dan yang kedua. Nah, yang ketiga pang jangan nyaring, gamat aja, kelelahan aja tuh. Mun nyaring jua, dasar bujur panggasan kira-kira nih. Dasar bujur nyaring si suaranya nih, ya kalo. Nah, jadi yang disunahkan tuh dua haja. Rakaat pertama dan yang kedua sunnah nyaring. Jelas lah, pian lah. Itu jelas banar. Tuh, ajarannya Rasulullah kaya itu pun. Nih lah, ikutan kita. Iih, nang kita tutur, yang kita turuti itu Rasulullah kaya itu. Jadi jangan menyalah lah, ya. Karena ngalih siapa aja tuturutannya menyalah. Ada urang Rasulullah tuturutannya, nang kaya ini pelajarannya, ya kalo. Habis. Melainkan jika engkau makmum. Nah, tapi seandainya kita nih baimaman, si imam nyaring, si kita jangan nyaring. Jelas ai lah, pian lah. Itu. Kalaunya kita baimaman. Tapi kalaunya kada baimaman pang nyaring, silahkan, kada apa-apa. Nah, tapi kalau makmum pang, kita sebagai makmum, nah, jangan nyaring, itulah. Maka yaitu sunnah engkau perlahankan sekira-kira didengar oleh telinga dirimu. Itulah, supaya telinga kita mendengar haja. Jangan jua gimit banar, jangan jua pelan banar. Kaya itu jua, jangan kaya itu jua lah. Sekira nang kawa didengar lawan telinga. Nya telinga ni kalau nya mendengar bagus saja, ya kalo. Jadi melatih supaya kada tuli telinga ni nah, ya kalo, pian. Ih, lawan jua anu, mumpung masih kada diberi tuli Tuhan lah. Allah tuh belum memberi kita tuli, kita pakai. Ya kalo lah, kita pakai. Kita tahu sudah, semalam belajar masalah kematian sudah. Jadi mumpung masih belum mati lagi telinga, pakai aja dulu. Dipakai kuat-kuat, ya kalo lah. Nah, itulah, pian. Didengar oleh telinga dirimu. Nah, jelas saja situ lah, pian. Kada boleh pelan banar, kada boleh nyaring banar, sedang haja. Dan sunnah pertengahan pada bacaan sembahyang sunnah mutlak yang pada malam, yakni terkadang dinyaringkan, terkadang dipelankan. Nah, itulah. Jadi sembahyang sunnah mutlak malam. Ada yang mengatakan itu kaya sembahyang hajat, ada yang mengatakan itu kaya sembahyang tahajud, ada yang mengatakan itu sembahyang tasbih atau sembahyang-sembahyang malam berataan itu. Nah, cuman sembahyang-sembahyang malam ini sunnah dijahar, sunnah dinyaring, sunnah digamati, dipelankan. Nah, itu, pian. Nah, adapun masalah sembahyang witir, ada yang mengatakan jua boleh lah, pian, boleh dinyaringkan, ada jua boleh, boleh jua diperlahankan. Nah, cuman lebih bagusnya diperlahankan, ya kalo, pian, karena witir itu kada kawa beimaman. Nah, kada kawa beimaman selain pada bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan kawa beimaman. Nah, itu pang. Lewat sudah bulan Ramadan, ya. Mudah-mudahan tadapat lagi kita lawan si Ramadan ngini lah. Ramadan tu lah hidup, pian, makhluk Allah Ta'ala Ramadan tu. Makhluk tu, kenanya bepander di hari kiamat Ramadan tu. Kaya, pokoknya berataan ciptaan Allah Ta'ala tu kena diberi Allah Ta'ala, diberi kena, diberi waktu untuk bepander. Tu jadi saksi kena. Jadi saksi Ramadan tu. Habis lah, habis kah? Dan demikian. Kaya itu pang diperbuat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika, ujar Nabi kita, amunnya handak tu dinyaringakan, jika tiada memberi was-was, Atau jika tiada mengganggu akan orang nang tidur atau orang nang sembahyang. Nah, boleh nyaringkan, kada apa-apa. Kaya sembahyang tahajud, ada-ada orang di rumah, nyaring-nyaring kada apa-apa. Tetangga jua kadada umpama nih, nyaring-nyaring silakan. Orang kadada pang, kada mungkin terganggu orangnya kadada, ya kalo. Nah, lain mun ada orang, banyak orang, kita baca nyaring tengah malam, terganggu, kasihan orang. Bujur pang kada haram, cuman adab kadada. Lah jelas ya leh. Bujur pang terganggu, bujur pang bagus, ya kalo, mun adab kadada, nah kada bagus jua mun adab kadada. Lebih baik, ya kalo, Rasulullah tu diutus gasan menyempurnakan, membaiki adab, ya kalo, adab dibaiki dulu, hanya ilmu itulah pian. Apa? Innama bu'istu bimakarimil akhlaq. Itu kalo lah. Aku, jar Rasulullah, disuruh, diutus untuk menyempurnakan budi pakarti akhlak nang baik. Itu jar Rasulullah. Nah, itu. Jadi amunnya ada urang guring, amun ada urang sembahyang di samping kita, kita perlahan-lahan aja, jangan nyaring, itu maksudnya. Dan berbeda pendapat ulama pada sembahyang rawatibul isya atau sembahyang rawatib maghrib. Jadi sembahyang setelah sembahyang isya, sembahyang sunnah rawatib tuh. Nah, jadi bersalahan pendapat ulama, berbeda pendapat. Ada yang mengatakan boleh nyaring, ada yang mengatakan kada nyaring, gitu lah pian. Jadi, tapi boleh keduanya. Seandainya kita nih kada handak nyaring, oh berarti kita memakai pendapat nang kada nyaring. Sunnah jua dapat lah. Seandainya kita nyaring nih, sembahyang maghrib nih, kita lah sembahyang. Imbah itu kita sembahyang sunnah, nyaring kita, nah itu sunnah jua. Kita memakai pendapat nang sunnah nyaring itu. Yang sunnah nyaring kita pakai. Jadi keduanya dapat, nah, jelas saja sudah. Jadi nyaring dan kada nyaring sunnah aja hukumnya. Kenapa? Karena belajar. Jelas saja lah. Kada temakan habar lagi. Kata setengah daripada ulama. Setengah ulama, belum seberataan lah. Setengah ulama aja nih. Terkadang diperlahankan, terkadang dijaharkan. Itu setengah ulama, mana setengahnya ya? Jadi ada jua suku kada nyaring jua, kada jua anu. Sembahyang gaib suku kita-kita lah. Itu setengah aja kalau tu lah. Ulun bahari bisa ditakuni lawan guru, kenapa banyak di kitab tu jar sidin setengah ulama, kenapa kada seberataan ulama? Nah, itu tak. Kenapa ya? Kan, sidin, kada usah gin setengah ulama, satu ulama gin kita ni sudah anu, tabulirit maumpati, ya kalau lah, sudah sakit kepala kita maumpati satu ulama aja. Hukum-hukumnya ulama ni nah kita pakai berataan, amun terpakai berataan, apalagi seberataan ulama, uma ai lah. Kan itu tuh, makanya setengah ulama aja ya. Mun banyak maka kita kasihan ya. Kalau kita nang kadanya ulama pang nang kasihan. Kasihan ulama ya, kalau dicatat, ditulis, dipahamkan, kita kada akan menggawi. Nah, itulah kita lah. Itu tuh nah. Nah, jadi kata setengah ulama, terkadang diperlahankan, terkadang dijaharkan. Seperti sunnah mutlak yang pada malam. Dan sunnah hukumnya dijaharkan, dinyaringkan amin. Nah, itulah di ketika membaca Fatihah. Ya, kalau setelah waladdallin, sunnah tarik napas. Nah, setelah tarik napas, baca amin. Aminnya tuh nyaring, sunnah hukumnya. Lah, biar sunnah hukumnya. Bagus lagi amunnya bersama-sama mulai a sampai nunnya tah. Amin. Nah, sunnah sama-sama. Dan sunnah engkau baca pada sembahyang subuh. Ini Rasulullah menyuruh kaya itu pang lah. Dites-tes aja kena. Jadi sunnah sembahyang subuh setelah membaca Fatihah akan surah tawalul mufassal. Surah nang panjang-panjang kaya surah Yasin ya kalo. Waqiah lah pian. Apalagi Tabarak ya kalo, apalagi nang panjang-panjang, Al-Baqarah tuh ya kalo. Sakakali ya coba dulu ya kalo. Sembahyang subuh baca surah Baqarah ya kalo. Sampai itu siang. Ih, hayal saku kira-kira nang membaca surah ni lah. Ih, pas anu apa? Ih, pas apa tuh? Pas bekunut sakalinya tarang sudah matahari. Kan kepanjangan surah jua lah. Ih, ya Allah. Hah? Ih, bujur jua. Tapi insya Allah mamam ini senang. Ih, yang sedang-sedang ya kalo ai, Waqiah kah bagi dua kada papa ya kalo. Boleh lah pang kita ni kada papa Waqiah bagi dua. Yasin bagi dua ya kalo pian. Baqarah tu bagi empat kada papa jua ya lah. Di anu, dihutangi ya kalo. Itu jadi sunnah subuh membaca surah nang tawalul mufassal, yakni surah yang panjang, yaitu daripada surah Al-Hujurat hingga Amma Yatasaalun. Dan sunnah engkau baca pada sembahyang zuhur, asar, dan isya akan surah yang pertengahan, artinya panjang kada, pendek kada. Nah, surah Was-sama'i dzatil buruj dan Wal 'adiyati dhabha atau surah Wadduha atau Sabbihis ya kalo lah pian. Tu nang di ketika zuhur lawan asar tu lah, lawan isya ta. Ini luput barataan kita ni sudah ya kalo. Kita kulhu, kul falaq, kul nas. Nah, itu sesuai selera kita ni han. Padahal kada itu nang dianjurakan ya kalo. Tapi kada pang haram, haram kada. Cuman hukumnya sunnah. Sakali barang kita kerja ya kalo lah. Nah, itu nang disuruhakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu. Dan sunnah engkau baca pada sembahyang maghrib akan surah nang pendek-pendek haja. Jangan panjang maghrib lah. Kadada anjurannya panjang maghrib ya kalo. Jangan panjang-panjang nang anu kaya apa, Qul ya ayyuhal kafirun kah, Alhakumut takatsur kah, kaya apa lagi, Alam nasyrah kah lah, nang pendek-pendek dah. Nah, seperti Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, nah, Wal 'adiyati dhabha tu pendek jua jar, kan. Kaya apa kah nang pertengahannya tu lah. Kalau pendapat ulun nih, menurut ulun lah, Wal 'adiyati panjang sudah. Lah, anu ya. Dan sunnah pada sembahyang subuh di ketika bermusafir dalam perjalanan, dibaca pada rakaat nang pertama daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, di ketika musafir, itulah biar sembahyang subuh. Nah, itu kasian jua munnya panjang-panjang lah, kasian supir, kasian. Kada kawa guring supir. Itu lawan kita jua handak istirahat ya kalo amun dalam perjalanan. Dan rakaat yang kedua daripada Fatihah, sudah nih kita baca Fatihah, Qul huwallahu ahad. Dan cukup itu aja kalau dalam perjalanan. Tapi kaya kita ni lah, bujur pang, kada perjalanan, cuman sembahyang rasa perjalanan jua modelnya. Apa surahnya ngintu-ngintu aja dibaca. Dan demikian sunnah membaca dibaca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad pada dua rakaat sunnah sebelum daripada sembahyang subuh dan pada dua rakaat tahiyatul masjid. Nah, itulah sunnahnya itu. Itu sunnahnya. Jadi bersurah pun sembahyang tahiyatul masjid ya kalo, jangan kada bersurah. Dan demikian lagi sunnah dibaca pada rakaat yang pertama sunnah subuh Alam Nasyrah, dan rakaat yang kedua Alam Tara Kai. Nah, itu udah jelas ya lah. Alam Tara Kai itu hafal ya lah pian lah. Biar kada disambung gin. Hafal ya, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, itu. Itu sunnah sebelum sembahyang subuh, itulah pian. Nah, habis. Dan sunnah membaca pada subuh hari Jumat Alif Lam Tanzil atau surah As-Sajadah. Itu nang rakaat nang pertama. Nah, rakaat nang kedua membaca surah Hal Ata Alal Insan. Itulah. Dan jikalau pada musafir sekalipun, atas kata setengah pendapat ulama. Saking bagusnya ya lah dibaca surah Sajadah di subuh Jumahat tuh. Walau musafir sekalipun jar sidin. Cuman kalau nya kita kada usah gin. Kalau pina menyumpah lah penumpang lah itu aja gin. Kalau makmum nang menyumpah ini nih ya guru nih kada paham-pahamnya. Orang kauyuhan sudah musafir panjang-panjang surahan. Nah itu. Nah, jadi habis sudah ya kalau rukun yang keempat selesai sudah. Jadi kena insya Allah kita sambung di minggu akan datang masalah rukun yang kelima yaitu ruku serta tuma'ninah. Itu pian. Tuma'ninah ini banyak kena panjang penjelasannya ya kalau insya Allah. Sepaling pendek, sepaling kecilnya tuma'ninah itu kayak kecepatan mata memajamkan. Itulah mata bapajam, nah itu sepaling pendek tuma'ninah itu. Apa itu pendek mana lah, kala-kala sedetik ya kalau kedip mata, kecepatan bekedip mata tuh, nah itu sepaling pendek tuma'ninah. Kena insya Allah lah, biar mudah-mudahan dengan berkat kita belajar kitab Siyarus Salikin, mudah-mudahan kita selalu ditolong, dibantu di dalam mengerja ibadat karena Allah Ta'ala. Jua mudahan Allah Ta'ala kada melepas bantuannya sampai mati kita. Mudah-mudahan kita selalu diberinya kasih sayang, ampunan lawan kita, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Jua mudah-mudahan bahagia dunia, nanti jua kita mudah-mudahan bahagia di negeri akhirat. Mudah-mudahan bersama kita beisi Rasulullah, dengan guru-guru kita, jua dengan kerabat keluarga kita, jiran tetangga kita. Amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.